Lagafljót er frægt fyrir orminn sem býr í því. Hann var til fyrir mörgum árum þegar ung stúlka hérna í héraðinu fann lyngorm og setti gull undir hann og vildi láta hann margfalda. En ormurinn óx svo mikið að hún var hrædd og henti öllu saman í fljótið. Síðan þá hefur ormurinn ekki gert neitt annað en að stækka og stækka og vera til vandræða. Og hann sást síðast í vor. Þess vegna vissara að vera með snjallsímann sinn á lofti þegar fólk dvelur í fljótið. Vertu með snjallsímann á lofti í sumar á stærsta 3G-neti landsins. Meira Ísland með símanum.